bele mai iha salaun boot iha andár haat DIT ninian, hodi bele mós fó hanoin balun ba iha semináriu boot ida-ne'e. Liuliu joven sira, ba ita hotu. Oinsá polítika Estadu nian, vizaun estratéjika ne'ebé Estadu, dezde luta libertasaun, tinan 24 anos, i oinsá polítika Estadu nian, ho vizaun estratéjika ne'ebé Estadu Repúblika Demokrátika Timor-Leste iha, hodi bele lori Timor-Leste ba oin. Ita hotu akompaña iha istória Timor-Leste nian. Ita-nia asuwa'in sira ne'ebé fó an ba mate, sira liberta ita-nia pátria. I oras ne'e daudaun, ita-nia asuwa'in sira ne'ebé sei moris, hamutuk ho jovens futuru nasaun nian, oinsá mak atu liberta ita-nia povu iha prosesu konstrusaun de Estadu, ou prosesu konstrusaun da nasaun. Tanba ne'e maka nonu governu konstitusionál sente katak semináriu sira hanesan ne'e importante atu jovens futuru nasaun nian, liuliu sivitas akadémiku sira, atu bele ho teoria ne'ebé simu iha parte akadémiku ninian, maibé mós bele hetan koñesimentu istóriku husi ita-nia líder nasionál sira. Tanba ha'u husi komunikasaun sosiál, mak ha'u hakarak atu hato'o uitoan kona-ba oinsá ita-nia dezenvolvimentu teknolojia ho informasaun oras ne'e daudaun. Nonu governu konstitusionál haree katak iha evolusaun teknolojia oras ne'e daudaun, avansu teknolojia ne'ebé la'o lalais tebetebes, hamosu mós informasaun ne'ebé bele simu ho di'ak, maibé mós bele lori risku. Tanba sá maka informasaun ne'ebé lori, informasaun ne'ebé di'ak ba ita-nia moris loroloron nian, maibé informasaun ne'ebé ita simu mós bele lori risku ho avansu teknolojia ne'ebé daudaun. Ita hotu akompaña, oras ne'e daudaun, la'ós de'it ona jornalista sira, meius komunikasaun sosiál sira, ou órgauns komunikasaun sosiál ne'ebé iha, sira de'it maka prodús informasaun. Avansu teknolojia ida-ne'e halo ita ida-idak, ita ne'ebé iha telefone Android, ita ida-idak mós prodús informasaun. La hanesan tinan 20 ba kotuk, tinan 10 ba kotuk. Agora daudaun, ho avansu teknolojia ne'ebé la'o maka'as tebetebes, ita ida-idak mós prodús informasaun. Nia problema mak ne'e, ita ne'ebé prodús informasaun liuhusi médias konvensionais, katak televizaun, rádiu, jornál, sira-ne'e tama iha kategoria médias konvensionais, ne'ebé nia prodús informasaun no fó sai tuir meius komunikasaun ne'ebé nia iha. Sira-ne'e informasaun ne'ebé liuhusi edisaun, katak liuhusi prosesu ne'ebé iha, depois mak fó sai liuhusi meius komunikasaun sosiál. Maibé informasaun ne'ebé prodús husi ita ida-idak, ker ne'e husi plataforma dijitál, plataforma online, dala barak hamosu dezentendimentu, dúvida iha ita-nia sosiedade. Ne'e tanba sá? Tanba ita seidauk komprende objetivu prinsipál oinsá informasaun bele to'o iha públiku. Dala barak informasaun ne'ebé mosu, ker ne'e husi ID falsus ka, informasaun falsas ne'ebé fó sai, ne'e tanba dala barak la liuhusi prosesu edisaun, liuhusi médias konvensionais. Tanba ne'e, ha'u aproveita oportunidade ne'e, iha semináriu ne'ebé di'ak tebetebes, atu fó hanoin ba kolega sira, liuliu joven sira, atu bainhira uza internet, uza média sosiál ne'ebé iha, uza ho responsabilidade. Tanba imi maka futuru nasaun. Nasaun ne'e atu sai di'ak, ba oin ho di'ak, maka ho teknolojia avansu ida-ne'e, ita tenke prepara an. Oras ne'e daudaun, ita hotu akompaña, avansu ida-ne'e la'o maka'as tebetebes. I mosu daudaun konseitu teknolojia foun iha espasu dijitál oras ne'e daudaun. Maka artificial intelligence, AI. Artificial intelligence la'ós mai atu hapara ita-nia kontribuisaun, ita-nia esforsu atu hadi'a informasaun. Maibé nia mai dala barak ho ita-nia la iha atensaun ba ita uza internet ho di'ak, i uza média sosiál ho di'ak, mak nia sei tama hodi troka ita-nia fatin. Tanba ne'e mak ita tenke prepara atu bele sai joven ida ne'ebé kompetente iha setór oioin. Liuliu oinsá mak bele uza espasu dijitál ho di'ak. Ha'u hanoin ida-ne'e mais ou menus rezumu ida oinsá mak ita bele, ita moris iha era dijitál, espasu dijitál ne'ebé fó ba ita hotu. Maibé espasu dijitál ne'e ita tenke uza ho di'ak. Ha'u hanoin mak ne'e, ha'u lori nonu governu nia naran, ha'u mós liuhusi Prezidente Tatoli ho nia diresaun tomak, hakarak agradese ba Maun Lere, Tenente Jenerál Maun Lere, tanba bele disponibiliza, bele mai fó hanoin balun, liuliu iha tópiku semináriu ida-ne'e, kona-ba oinsá Estadu nia hanoin, Estadu nia vizaun estratéjiku ba iha dezenvolvimentu nasionál. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, dala ida tan ba alin sira, ba sivitas akadémiku tomak, ami husi nonu governu, lori mós Tatoli nia naran hakarak agradese. Obrigadu barak.